Vokal latih kap. Kue kam pake-pake kasih. Next si vokalna, Bang. Latih kuakap. Yes, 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 ntah nari. Yes, I want to break free. Hey. I love you. Hey. No smoking, yes. Hey. Anak e pe latih kuakap enggo ka. Gua, Cot. Sehat. Jenari kowe. Hah? Jenari kowe. Ih, latih kuakap aku gundari seorang sukses yang membidangi bidang ekspor impor. Is, temanta, Cot, ku sukses, Jeng. Enda ku sukses. Enda bebek. Woi. Bejeng. Bapak bebek teh. Kataken kau kata bebek. Bejeng. Gua sehat. Hah? Sehat ko me. Kai ni mai? Anak e baru denga kirim agina surat bangku. Kai nina? Anak e enggo baik anak e. Memang enggo baik anak e. Baru denga kena bapana. Oh. Tanah bapana, lo bapana, nak. Oh, tanahna saya deken mo. Tanahna. Oh, bage. Jadi gua berita. Hah? Orang tuam si gelgel denga. Hah? Si gelgel denga orang tuam. Kai ni mai? Orang tuam, orang tuam, si gelgel denga. Si gelgel, si gelgel, nak, si gelgel. Langkai ne. Enggo, enggo, ndai aku ridi, ndai. Nah, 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 jemak ena. Bagenda, aku selama enda, selama ita la jumpa, sekolah aku, nak. Jadi jago deh, Bang, gua sekolah ena. Amerika, Inggris, London, Paris, Cina. Cina pe ko seh? Cina la pelah Cina lebe, tomat pe seh. Boncis tomat kai ri. Gundari seh ko ku Cina, seh ko ku Amerika. Ula pemotu-motum anak kuta enda kami kerina. Gua maksudmu permotu-motu. Man kade ku permotu-motungku ading ko memang motu bas orang tuam nari. Lo ka mungkin ka ku permotu. Gundari bagenda, Rigol. Cina, Cina ningen, paling tidak bahasa Cina harus dikuasai. Bahasa Cina harus kuasai, nak. Adi ku Amerika ko bahasa Amerika, adi ku London ko bahasa Inggris. Pang kuasai. Dage ko tes bahasa Cina? Pang tes. Lit je si nguda-nguda. Hei, tes. Oh, tes. Iko, tes. Adi jelma aku nessa. Adi kambing anak e. Adi lembu e. Ah, ya, tes. Bahasa Cina. Yuh, ho, aku gelah enggo tehko. Jah temanku main-main rusur, muat durin. Ise? Ras muat sawit. Ih, lit jah sawit. Lit. Cina? Cina lit, sawit kai tem. Sawit ipen pe lit jah, ipen. Ue sawit geraham. Geraham. Ipen susu pe lit. Ue lit. Lit dage. Lit. Aku temanku jah muat sawit, Jackie Chan. Jackie Chan bintang film ndai. Jet Li. Jet Li bintang film ndai. Lang, permen agami. Ue, mi tio pangsit. Gundari bagenda. Wah. Kutes ko bahasa Cina. Silahkan. Kai dage bahasa Cinana? Kiam-kiam bas udan wari. Lanai tehmu. Kiam-kiam bas udan wari. Yo. Nanggo kak pasti adi jah musim perujan nak banci kila kuteh. Kai? Kai, kai. Kiam-kiam bas tengah udan wari. Wai. Bahasa Cinana. Wai. Guling. Guling. Adi bahasa guling. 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 Deba nari jerap, sungkun. Kai dage bahasa Cinana? Kena rawa lalap. Kena rawa lalap. Weh, weh, rawaina lalap. Weh. Oh, meling. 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 Ing, ing kena rawa. Adi Cina ing kerina erpudi. Adi hitam. Hah? Hitam. Hitam, hitam. Biring tongan. Hitam. Ah. Bage. Oi. Keling. Oh, keling. Keling. Dah ya. Dah, udah yang tehna gol. Bagi temanku e. Ganteng. Ganteng. Bahasa Cinana kai? Oh, enda. Oi. Kucing. Kucing nak pas, nak kucing. Temanku e? Kambing. Ing kerina pudi. Ing kerina di Cina. Oh, bagian e? Aku? Iya, aku mantap lah. Jet Li. Bicing. Oke, bahasa Cina, payo. Enggo kutek aku Hongkong nari mekin. Enggo kutek lah. Bage kini aku ndekah ja. Gundari, nim deng ko Amerika. Silang-langna bahasa Inggris medatmu. Enggo pastilah, nak, lang gua ningku nungkun-nungkun ja. Kai dage bahasa Inggrisna? Gulen. Sayur mayur, gulen. Oh, sayur mayur. Pajak kita bage umpama. Kupajak kita belanja. Oh, belanja. Gampang. Buncis, artis, pakis. Adi Amerika, is ka kerina erpudi. Is kerina? Is kerina. Adi si nguda-nguda ngerondong, putus cinta, putus cinta. Oh, tadi ngerondongna? Uai. Patah hati. Patah hati. Ndelis. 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 Is, mereka. Is arah pudi. Aku lit sula-sula aku ras mejeng ku jah, nak. Ku jah. Ku Amerika. Singgah ku pagi rumah. Cuman tah uga-uga kari nusur pesawat nari, ku kamar mandi te, ku kai ningen. Oh, bahasa Inggrisna? Uai. Kamar mandi. Peace nim saja kutahsa. Peace. Peace nim saja kutahsa. Cus. Cari makan. Hah? Cari makan. Cikais. Manok. Cikais. Ini ya. Jadi bage. Negeri nama? Aku dako kalak Amerika. Aku jah dako. Ekspor impor. Kai ekspor impor nuna? Ekspor impor, ekspor impor. Kai nandai kita? Ekspor impor minak pengalun. Minak pengalun. Ue. Lako lah enak. Lako. Aku jeng maka kuteh Presiden Amerika kalak Karo jeng. Memang gelgel nari nge Presiden Amerika kalak Karo, dah ku bas motor dinasna pe je tam tulisna je, Mamating Bere Biringna nina. Oh, eme cut bus. Berarti. Ula ko erbual jeng. Oh, eh. Kai? Mama Itingna bere Karona ni. Ginting e la mainna. Weh, ula ka ko bagena. Berdasarkan fakta yang ada, Hah? Merga bas kalak Karo, Hah? Telu ngenca si mejelena. Yuh. Kai, kai? Telu ngenca lain si la lit. Maksudmu? Kai, anak? Dapat dilihat dari marga yang dibawa. Iya. Kai? Di Malebes, si begiken perik ngerana. Oh. Ola ka perik aku. Kai dage engko. Gundala-gundala ya. Anak e kai kin indungne? Indungna kai? Indungna kade, naper. Tiga. Bahasa ningku gang. Merga, nak. Merga yang paling paten di orang Karo. Iya. Si pertama la banci lang e me Tarigan. Wih, nih. Tarigan. Tarigan. Tarigan ningen e. Tampan riang ganteng. Kai nari kak mula jai? Kami Tarigan. Tampang riang ganteng mencret. Oh. Lang, Tarigan. Tampan riang ganteng. Enggo. Si peduaken maka masuk Sitepu. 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 Ah. Merga si mejelena nomor 2. Kai? Sitepu. Siap teken pulang. Kepala. Pejabat, pejabat. Pejabat. Oh, pejabat. Ah. Si peteluken e maka masuk Barus. Ah. Barus, Barus. Biarkan aku rindu untukmu sayang nina. Barus. Lain ne, Ginting, kai Ginting? Jangan kau mengecilkan beliau dan beliau. Ginting ini, nak, dari dulu Ginting ini. Beliau. Tantang tubuh nari Ginting en. Beliau enggo nipat kesahmu dua ne. Mendiang, engko mendiang. Beliau, beliau, almarhum, almarhum. Oke. Ula ko sepele man kami Ginting berdua. Kai Ginting? Ginting si artina gini-gini orang penting. Nah, gini-gini orang penting. Ah. Karo-karo, aku nak. La lit. Kai? La lit, lama. Lit. Oh, karo-karo lit, Karo. Si artina kakana ropang. Lang. Kai? Kaya dan romantis. Ula ko erbual kaya nim. Kaya dan romantis nim. Utangmu pe bas kedim lalap. Maksudnya romantis niko rokok makan gratis. Oh, bage. Kukira ka ko kataken muka baik. Jadi bagena. Engko gua gundari. Gua gundari. Aku gundari enggo mantap. Aku pe gundari bisnis. Yuh. Bisnis kacang goreng ras kacang tanah. Uga banmu, nak. Adi ekspor ku jah banci. Hah? Kacang goreng enda adi ipan ia ngkerup kal. Iya. Adi kacang tanah enda ipan lenga goreng gabur-gabur babahmu saja. Engko gua gundari, perkembanganmu. Kubegi berita nina orang tuamu gundari enggo dayaken ko. Oi, tanah orang tua. Aku termasuk orang tua. Kayak jenda, nak. Iya. Motor lit telu kap ko. Rumah enggo galang. Diberu pe pitu nca, anak teh 26 ah. Em kubayakenku, kuakap ko kin. Adi perlu ko sada anak kuah ndai bancing. Oh, wajar. Ah, piga diberum? Pitu. Wajar. Diberu anak e marmut, me melala anakna. Ula ko erbual, nang. Engkai? Dauh pe teman tenda angkai nang. Kuangka. Teh, nang. Erkite-kiteken aku di samping erbinaga tau minak pengalun, aku ka ikut ngoge-ngoge ertak tan. Ue. Beluh ko ngoge ertak tan, nak? Tentu. Nah. Jangan enak ya. Engko mau tanmu lapalah. Aku perim, nak. Engko kunen engko bas tanmu e. Engko pasti seorang yang sukses. Kataken payo tah la. Payo tah la, ngata ko. La pe payo-payo ni mula kuremling. Engko ciri-ciri orang yang sukses. Mempunyai istri seorang business girl. Anakmu pagi lima. Wih. Sintua pagi, em pagi bunuhna engko. Ngugel tak tanda tunduhkenmu. Ula ban ko tan kiri, ading. Tan kiri, Bang. No, kok kowe pe. Oh, aku, Bang. Engko. Aku enda jodohku nggo ndeher, Bang. Ya. Nina nande barenda pagi ku empo. Engko, kitik pe engko, mejin pe engko. Dat ko pagi diberu mejin. Anakmu pagi mantap, eh. Leng anak. Anakmu pagi sada dilaki, dua sabugan. Oi, seri ka, eh. Hah? Sabugan kin ka manok, ka. Oh, enda jelma? Lang. Manok kaki sabugan, sabugan engko bacarna ko. Gelar kuangen. Iya, kuangen. Engko pagi bayak ko. Iya. Si erkite-kiteken lenga kuataken. Eh, lenga. Engko pagi bayak. Bayak. Erkite-kiteken panmu pe kak memperan. Gua engko tawa, la lit bas naskah tawa kita, nak. Ise bage guru ngil-ngil ka ia. Ipenna mbicing. Lako sehat, eh. Gundari bagenda. Iko, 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 iko. Iko, kai ko, eh. Ola aku. Eh, maka ula aku lawaki kena ningku, eh. Oh, lu. Gundari bagenda ko. Bagenda, Ceng. Ula ko ngandung. Ula ko ngandung. Ngandung nim tawa kan. Oh. Bagenda ia, Con. Ula pedas kuali kerina. Pangen bagi aku bas kutenda terpercaya. Terpercaya. Adi aku. Gua terpercaya nang ula ko tawa, ula kereta ngalo honor. Don't worry, be happy. Oh. Ya. Aku bas kutenda terpercaya. Nasibku nari ngenca la lit jadi kepala desa. Lit sura-sura jadi kepala desa? Lit. Si sungkun. Lenga tentu. Kai visi dan misim, ula kerpis jatah ko. Misi enggo kupeseh, pis kamar mandi. Ah, ya, tapi masuk. Program bas aku lit. Kai, oh, kai programmu untuk membangun desa Marike sekitarnya? Enggo lit. Si, contoh. Program si pertama kari kuban adi aku jadi kepala desa. Iya. Lit dua. Kai? Si pertama lebe kuturiken. Maka kerina rumah kari sekitar Jambur enda bongkar. Oi. Bongkar. Ja kal kin medem? Atena je. Oi. Gundari untuk pembangunan. Bongkar atena je. Oh, pembangunan lah. Kuganti kari bangunan e kerina jadi kamar mandi saja kuban. Hah? Kamar mandi enda kerina ia ban lubangna. Eh, lu mau ngintip ya? Ula ko. Labo ngintip, anak. Kai? Kamar mandi la tama lubangna janah ndarat launa. Oh, maksudna lau pet, lau pemuangen. Lubang ngintip ka. Oh, teruh. Ngata kau. Si peduaken. Si. Man Karang Taruna akan saya tekankan kemajuan kepada pemuda. Perlu. La pas erpagi-pagi. Karang Taruna. Karang Taruna si diberu, kusuruh kerina la pas ridi ku tapin. Woi. Si ngundang-undang ngenca. Enca si e, mis aku reh. Aku sekalak. Hei, bahaya. Kepala desa si la sehat. Lang. Aku kujah razia. Ise kuidah Karang Taruna si dilaki ngintip mis ku pelaus. Awas, awas, aku lebe ni. Woi. Engko, ena ko gelarna engko kepala desa laknat.